Arai omotenondéva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani táva Peru Marangatu pegua, Carmen Denis, mbo'ehára ñe'ẽkatu pegua tembikuaajára Zunilda Ocampo, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra omohu'ãva mbo'esyry, karai ha kuñakarai. Hory che ñe'ã ko pyhareve porãite ikatuha rehe aipyaha ko che ñe'ẽ mbotymi. Ha ipype ame'ẽ maymavaitépe añuã ha pojopy mbarete. Ñañembyaty haguére ko mbo'ehaópe, jaguerohory omohu'ã haguére mbo'esyry temimbo'e ñane ñe'ẽ guarani megua. Ipype oĩ kuña ha kuimba'e ohayhu añetéva ñande ava ñe'ẽ ha he'ẽmbochýva, ha iñasãiva oguarupiete. Py'apave mayma tapicha ohupytýva kuatia'atã ñemoarandu ñepyrũ rehegua, ha avei mbo'ehára pyahu ñane ñe'ẽ guarani megua, aníke ñañaguerotĩ araka'eve jaipuru hag̃ua ñane ñe'ẽ guarani ojapóvo ñandehegui Paraguái ra'ytee. Amog̃uahẽ mohu'ãme che ñe'ẽsyrymi, ame'ẽ peẽme che aguyjeteve ha jaguerohory va'erã ára ha ára ñane ñe'ẽ guarani ha avei ani ñaguerotĩ ñande ava ñe'ẽ. Aguyjeteve.